Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum. Hai semuanya, mari bersama Pelik X Benar. Tahukah Anda, bahwa otak manusia akan melindungi dirinya sendiri walaupun ia membawa kesengsaraan atau kematian? Bagaimana mungkin bisa sih? Otak manusia adalah organ yang kompleks dan mengawal pelbagai fungsi di dalam tubuh kita. Seiring dengan kemajuan ilmu, sains dan teknologi, semakin banyak penemuan yang berhasil terungkap. Berarti semakin banyak bukti dan fakta juga penemuan yang beruntung yang ditemukan oleh para peneliti. Benarkah, otak manusia mampu melindungi dirinya sendiri? Bagaimana pendapatmu guys? Penasaran kan apa saja? Yuk, kita simak dan tonton video ini supaya tidak penasaran dan sesat guys. Sebelum itu, mohon agar channel ini di-subscribe. Jangan lupa like, share videonya dan tekan tombol loncengnya guys. Semoga kalian tetap berada di jalan yang lurus dan benar agar bisa masuk syurga. Otak manusia adalah organ yang kompleks dan mengawal pelbagai fungsi dalam tubuh kita. Otak akan melindungi dirinya sendiri walaupun ia membawa kesengsaraan atau kematian. Contohnya, jika Anda menghirup asap di dalam rumah yang terbakar, otak akan membuat Anda berhenti bernafas dan pingsan. Jika Anda terperangkap dalam tempat sejuk, otak akan membuat Anda tidur untuk menjimatkan tenaga, walaupun Anda mungkin tidak akan bangun lagi. Otak juga boleh memaksa Anda minum alkohol atau mengambil dadah dalam situasi tertentu. Berikut adalah beberapa fakta mengenai otak berdasarkan sains. 1. Struktur otak. Cerebrum merupakan bahagian hadapan otak dan merangkumi korteks serebral. Ia bertanggung jawab untuk pelbagai proses, termasuk mengawal pergerakan, pemikiran, emosi, penyelesaian masalah, dan pembelajaran. Cerebrum juga mempengaruhi personaliti seseorang. Korteks serebral. Ia meliputi cerebrum dan mempunyai banyak lipatan. Korteks ini menyumbang 50% daripada berat keseluruhan otak. Ia terbahagi kepada 4 lobus yang berperanan dalam fungsi-fungsi seperti penglihatan, pendengaran, dan sentuhan. Cerebellum terletak di bagian belakang otak dan mengawal koordinasi gerakan, keseimbangan, dan postur tubuh. Batang otak menghubungkan otak dengan saraf tunjang dan mengawal fungsi-fungsi penting seperti pernafasan, denyutan jantung, dan tidur. 2. Komunikasi otak. Otak menghantar isyarat kimia dan elektrik ke seluruh tubuh untuk mengawal pelbagai fungsi biologi dan mengesan perubahan persekitaran. Ia berkomunikasi dengan sebahagian besar tubuh melalui saraf tunjang. 3. Kesehatan otak. Kita perlu menjaga kesehatan otak dengan gaya hidup sehat, pemakanan yang baik, dan senaman mental. Ini termasuk tidur yang mencukupi, mengelakkan stres berlebihan, dan menjaga keseimbangan emosi. Jadi, otak adalah pusat kawalan yang penting dalam tubuh manusia. Otak manusia mempunyai beberapa mekanisme untuk melindungi dirinya sendiri. Berikut adalah beberapa aspek atau 4 fakta yang berkaitan dengan perlindungan otak. 1. Tulang tengkorak. Otak dilindungi oleh tulang tengkorak yang keras. Tulang ini berfungsi sebagai perisai fisikal untuk mengelakkan cedera langsung kepada otak. 2. Meninges. Terdapat 3 lapisan membran yang melindungi otak, dikenali sebagai meninges. Meninges ini mengelilingi otak dan mengandungi cecair cerebrospinal (CSF) yang berfungsi sebagai bantalan untuk melindungi otak daripada kerusakan akibat sentuhan dengan dinding dalam tengkorak. 3. Penghalang darah. Otak blood-brain barrier. Penghalang ini terdiri daripada sel-sel yang memastikan hanya zat-zat tertentu sahaja yang dapat masuk ke dalam otak. Ia mengelakkan bahan-bahan berbahaya dan patogen daripada mengganggu fungsi otak. 4. Plasticity otak. Otak mempunyai keupayaan untuk beradaptasi dan berubah mengikut keadaan. Selepas kecederaan seperti stroke, otak akan mencoba menggantikan kerusakan dengan mengatur semula sambungan sarafnya. Enzim-enzim seperti matrix metalloproteinases atau MEM memainkan peranan dalam mengawal plasticity dan kestabilan otak. Bercerita tentang otak manusia, berikut adalah 5 manusia paling bijak di dunia. 1. Garry Kasparov, master dalam acara catur dan bekas juara dunia. Kasparov kelahiran Rusia Kroasia dianggap pemain catur paling hebat sepanjang zaman dengan IQ tinggi sekitar 190 mata. 2. Kim Um-yong,
Menguasai 4 bahasa pada usia 3 tahun. Kim Um-yong lahir di Korea dan dianggap sebagai orang pintar dengan IQ sekitar 210 mata. 3. Christopher Hirata, ahli fisik Amerika yang memperoleh ijazah kedoktoran pada usia 22 tahun. IQ-nya adalah 225 mata. 4. Terence Tao, ahli matematik Australia yang menjadi profesor di UCLA pada usia 24 tahun. IQ-nya luar biasa sebanyak 230 mata. 5. Grigory Perelman, dikenal sebagai orang paling bijak di muka bumi dengan IQ 238 mata. Perelman menyelesaikan hipotesis matematik yang dicadangkan sejak 1904. Semua mereka telah memberikan sumbangan besar terhadap masyarakat. Dalam Al-Quran, terdapat beberapa aspek yang berkaitan dengan otak dan pikiran manusia. Berikut adalah beberapa pandangan yang ditemui dalam Al-Quran. 1. Naksiyah, ubun-ubun. Dalam surah Al-Alaq 96:16 Allah menyebutkan bahwa gambaran otak manusia adalah naksiyah, atau yang disebut dengan ubun-ubun. Ayat ini menggambarkan otak sebagai pusat berpikir dan memuat kata, katsibatin hatiyah, yang berarti mendustakan dan durhaka. 2. Penggunaan akal. Lebih jauh lagi, Al-Quran menjelaskan bahwa orang-orang yang berakal adalah mereka yang memadukan fungsi antara pikiran, korteks, dan perasaan, sistem limbik secara maksimum. Ketika memperoleh keyakinan, kesimpulan tertinggi berupa keimanan, hati kolbu, yang berada di dalam dada akan menggetarkan. Dengan demikian, Al-Quran memberikan pandangan tentang pentingnya otak dan akal dalam kehidupan manusia, namun di antara semua manusia yang paling jenius di dunia yang disenaraikan tersebut, manusia memiliki keistimewaan yang luar biasa menurut ajaran Islam. Berikut adalah 3 contoh. 1. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau adalah manusia terbaik di dunia. Sebagai nabi terakhir yang diutus oleh Allah, beliau menyebarkan dakwah Islam dan memberikan teladan bagi seluruh umat manusia. 2. Yusuf. Nabi Yusuf alaihi salam. Dalam Islam, Yusuf dianggap sebagai manusia yang paling mulia di sisi Allah. Beliau adalah anak dari Nabi Allah dan keturunan Arab. 3. Manusia secara umum. Allah menciptakan manusia dalam beberapa tahapan, dari setetes air mani hingga menjadi makhluk sempurna. Ini menunjukkan kekuasaan dan kebesarannya. Semoga kita semua dapat menghargai keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada sebagai manusia hambanya. Sebagaimana firman Allah di dalam surah Al-Insan, ayat 2, yang mafhumnya. Sungguh, kami telah menciptakan manusia dari setetes mani yang bercampur yang kami hendak mengujinya, dengan perintah dan larangan, karena itu kami. 3. Manusia secara umum. Allah menciptakan manusia dalam beberapa tahapan, dari setetes air mani hingga menjadi makhluk sempurna. Ini menunjukkan kekuasaan dan kebesarannya. Semoga kita semua dapat menghargai keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada sebagai manusia hambanya. Alhamdulillah. Jika Anda kurang bersetuju atau ada pendapat lain tentang fakta otak ini, jangan malu dan jangan segan untuk luahkan pendapat Anda di ruangan komentar. Anyway, cukup sampai di sini dulu ya guys. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Jangan lupa subscribe, like, share dan tekan tombol loncengnya, ya guys. Cewek-cewek cantik makan daun sirih. Sekian dan terima kasih. Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei Darussalam. Wassalam.